Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Туннэ историын пусйымон нунал. Сочиын сӥё-дано усьтӥськозы 22-тӥосыз тол Олимпи шудонъёс. Соос кыстӥськозы 23-тӥ тулыспалозь. Со берегес ик Сочиын Паралимпи шудонъёс кутскозы. Ваньзэ-вылзэ 98 комплект медальёс понна нюръяськон луоз. Кылем тол шудонъёсын сярысь соос 12-лы йылӥзы. Олимпи шудонъёсын Россилэсь данзэ утёзы ньыль улосчиосмы. Со куасэн бызьылӥсьёс Максим Вылегжанин, Дмитрий Япаров, Константин Главатских. Куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс кутскозы ини арнянуналэ. Озьы ик хоккея огазеям командае пыриз улосчимы Фёдор Тютин. Паралимпи шудонъёсын Удмуртия паськытгес возьматэмын луоз. Шаерысьтымы тямыс сӧсыр спортсменъёс отчы пыриськозы. Сочие асьме спортсменъёс понна висьыны толон Ижкарысь лымшор улосэ болельщикъёслэн нырысетӥ авиарейс лобӟиз. Соосты келяны ветлӥз ӵош ужась ӧшмы Вероника Ваулина. Ижкарысь аэропортын Сочие кошкисьёсты кырӟанъёсын но эктонъёсын келяло. Келяськисьёс пӧлын Саша Аверкиев. Солэн агаез лыжник, Сочие мынэ куасэн бызьылӥсьёс понна висьыны. Саша оске, куке но агаез но Олимпи шудонъёсы пыриськоз, нош со агаез понна висёз. Мон сӥзьысал асьмелэн спортсменъёсмылы бадӟым вормонъёс, мед тыршозы. Ӧз ке но мар ке пӧрмы, медам расстраиваться кариське, мар-а шуом. Мынам тани братэ отчы тоже мынӥз Сочие. Ну, тоже со спортсмен, лыжник. Ну, конечно, не участвует пока на. Сочи Олимпиадае Удмуртиысь ньыль спортсменъёс пырисько, озьы ик тямыс паралимпиецъёс. Со сяна 100 пала волонтёръёс но спортъя ӧнерчиос. Я думаю, что представительство Удмуртии, в том числе и в качестве болельщиков, было достаточно серьёзным на этих Олимпийских играх. И я думаю, что люди получат максимум удовлетворения от того, что они решились, поехали и поболели за наших. Таяз рейсын Сочие 100 пала улосчиосмы лобӟизы. Вуоноез самолёт Олимпи шудонъёсыз учкыны мылкыд карисьёсын лымшор пала шонтоз 15-тӥ тулыспалэ. Вероника Ваулина, Евгений Черепанов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сочи Олимпиадалы сӥзьыса Удмуртиысь Кун Кенеш аслэсьтыз спартакиадазэ ортчытэ. Куинь нунал ӵоже ини отын спортлэн пӧртэм удысъёсызъя ӵошатсконъёс мынӥзы. Нош туннэ Элькун парламент Красногорскын ӵошатсконъёс радъя. Ортчоз эстафета, кытын тоже ньыль команда участвовать кароз, Юкаменск ёросысь, Яр ёросысь, Красногорье ёросысь и Государственный Советысь. Чакласьком, что ми тоже кызьы ке но, наверно, поддержать каромы асьмелэсь олимпиецъёсмес, асьмелэсь землякъёсмес, Вылегжанинэз, Япаровез, Главатскихез, чтобы соос тоже ӟеч мед бызьылозы шуыса. Ижкарысь шор рынокысь вузкаронысь бадӟым партия сӥль таламын. Ветеринаръёслэн малпанъёссы кылдӥзы продукци африкан чумаен кышкыт луыны быгатоз шуыса. Парсьёс будэтэмын вал Тамбов улосын, бӧрысь Татарстанын сӥльлы шуыса вандэмын но Ижкарысь рыноке ваемын. Эскеронъёс африкан чума ӧз шараяськы, но сӥль вузкаронлы ӧз яра, отысь тазалыклы кышкытлык кылдытӥсь вирусъёсты шедьтӥзы. Талам продукциез выльысь Татарстанэ кузёезлы берыктӥзы. Бӧрысь быдэс партиез Самара улосэ быдтыны келязы. Пӧртэм выжы калыкъёслэсь но пӧртэм вӧсьлыкъёсъя улӥсьёслэсь кусыпъёссэс радъянъя ужлэн пайдалыкезъя Удмуртия Россиын нырысетӥ интыосын мынэ. Кылем ар понна кылдытэм рейтингын элькунмы ньылетӥ интыын сылэ. Отын бадӟым ужез нырысь ик йӧскалык политикая министерстволэн, озьы ик мерлыко огазеяськонъёслэн. Йӧскалык дэменлыкъёсын мылокыдо ужа егитъёслэн «Вместе» ассоциацизы. Отчы пыре удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы но. Тыршиськом ог-огмес валаны, пӧртэм эктонъёс, пӧртэм ужрадъёс, праздникъёс, лагерьёс пыр. И ог-огмес матэгес валаса, ми быгатӥськомы кыӵе ке но пӧртэм шуг-секыт ситуациосысь капчигес потыны, шуом, кыӵе ке но конфликтъёсы пырытэк, валче ужпумъёсты сэртыны-пертчыны. 400-лэсь тросэз шаерамы улӥсьёс удмурт кылэз дышетыны мылкыд каризы. Пӧлазы 14–16 аресъемъёс но, 25–30 арес тырмемъёс но. Пусйыны кулэ, таӵеосыз тросгес арлыдоос но. Вазиськонъёс трос бере, Ижкарын гинэ 10 группа усьтэмын луоз. Озьы одӥгез курон но палэнтэмын уз луы. Нырысетӥ пумиськонэ ваньмыз лыктыны ӧз быгатэ. Люкаськизы ог 100 мурт. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёсы гожтӥськемъёслэн котькудӥзлэн аслаз мугез. Я работаю в образовательном учреждении. Хотелось бы детям давать ещё что-то. Я бы готова была заплатить за эти курсы, я бы пошла платно учиться на них. Мы живём в Удмуртии, и как национальный язык мы должны знать его. Мылкыд карисьёс трос, куронэн вазиськизы 400-лэсь уногес адями. Солы луыса ик Ижкарын гинэ 10 группа усьтэмын луоз. Со вань мылкыд карисьёслы куинь толэзь ӵоже луонлык сётоз удмурт кылэн тодматскыны. Со сётэ нырысь платформаез, базаез. Нырысь ик ми сётӥськом ӧжыт лексикаез, грамматикаез, ӧжыт кыл тодон, сыӵе навыкъёсты. Собере мед ачиз адями быгатоз ини сое тодыса, нырысь ик кутскыса, ачиз мед азьланяз дышетскоз, мед вамыш лэсьтоз вераськыны. Удмурт кылэз одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы пыртон сярысь туннэ тодӥсьтэмез ӧвӧл. Воштӥськонъёс луыны кулэ, та малпан понна дурбасьтонэз. Нош соосты депутатъёс кутӥзы ке, выльдӥськонъёс луыны кулэ курсъёсын но. Ӝог гинэ стандартъёс кулэ лэсьтыны, нырысетӥ уровеньлы ке но, одӥг ар куспын сертификат сётъямын мед луоз ӝот-ӝот. Со законлы поправка кутӥзы ке, соку сыӵе сертификатлэн дуныз будоз ук. Курсъёс ужаны кутскизы ини та нуналъёсы. Шугъяськонъёс кылдыны быгатозы 14, 15, 16 аресэмъёсын гинэ. Пиналъёс ӧжыт ӧз люкаське. Но соосты курсъёсы кутон понна анай-атайлэн куриськонэз луыны кулэ. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмурт сиён-юонъёс» нимаз книгаын соослэн рецептъёсынызы выль бичет потӥз. Калыклэсь вазиськонъёссэ лыдэ басьтыса, сыӵе кузьым лэсьтӥз «Удмуртия» издательство. Та издание куинетӥез ини. Азьвылъёссэ потэмзы бере ик вакчи дыр куспын басьтыса быдтӥзы. Озьыен, калык таӵе бичетъёслы кулэяське. Вылез книга яркыт но синмаськымон пӧрмиз. Азьвыл бичетъёсын поттэм рецептъёс сяна, отчы выльёсыз но пыртэмын. Татчы пыремын кезьыт сиён-юонъёс но, пӧсь сиён-юонъёс но, кудъёсыз пӧртэм ёросъёсын асьмелэн вӧлмемын, уло соос, и кудъёсыз оло вунэмын но вал ини, туала вакытэ кудъёсыз кутӥсько сиён-юонъёс. Соос ваньмыз татчы пыремын, валэктэмын, кызьы соосты кутыны но, кыӵе, кӧня грамм, кыӵе вуэн, кыӵе вакытэ. Соин малпасько, та туж умой сыӵе книга луоз и огшоры адямиослы но, тунсыкъяськисьёслы но. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.